Twini bagwi haino hai nukhungni bwrwi borokrok kholao ongkhor laiokha. Talsini romwi twi maya, watwini twi bai se tukuna, musuna, chana, nwngna. Aswk tal kolok romwi twi mayani bagwi Khowai Hangkor Tulashikhar RD block amchaini lukurok DWS habar nogo tala wari rilaikha tini. Khowai Hangkor Tulashikhar RD block ni DWS division o Purbo Tokchaya Panchayat ni Madhuguija kamini lukurok twi maya talsini romwi. Aswk tekto jwngjalni bagwi tini September talni 7 salmari o DWS habar nogo thangwi nugwikha officer kwrwi. Kok sanani bagwi bo kebo kwrwi. Wari bai koimang koimang. Swimung bwlai rwjak, sanwi bo rwjakya, swnamwi bo swnamwi rwjakya, swnamwi bo twi maya, haini bai julaijak lukurok tala wari rilaikha, tei twini jwngjal sukrugwi rwya sak, hor sal chobani khorang choyawi tongnai hwnwi sakha amchaini bukhuksong. Chini oro twi maya 7 mas wngkha, 7 mas o chwng tam hwnkha khe watwi ni twi, watwi wakha simi se chwng twi mano, watwi waya khe chwng twi si maya, chwng mai si mwchaya. Twi watwi wakha simi se watwi ni twi yachaklai chwng mai mwchao, haya khe machana se kwrwi chini aro mana se kwrwi, je khini thangbo mana kwrwi chini aro ma tukuna khe thusi tongra de, chwng mai si mwchagraya, tukuna khe thusi tongra de. Abo Madhuguja. Bo block under kwlai? Eko ta Tulashikhar block ta. Purbo Tokchaya. Joto chini Gausoba asta no atwi. Sudu chini abo chini wato simi ya. Asta Gausoba asta no chini abo twi kwrwi. Nok tamoni bagwi tini tala ma rikha? Chwng hwnkha chwng bare bare bolongo phai sapaikha, chwng dorkhasto rikha. Dorkhasto bare bare chwng phai ri phaijak, aboni bagwi chwng tala rio. Chwngno swnam bo riya, hwnkhe swnam rilang phai chwngbo tini swnam rikhe khwna khe twi phaiya. Bagwino chwng ma phaio. Hwnkhe chwngno swnam ri hwnwi twi si phaiya hwnkhe khe tamle khaina ba hwnkhe chwng oro tini tala ma ri phaikha ta. Mano malaikha? Malaiya. Officer kwrwi ko no se riu tam nane. Kormochari rok se chwng tala ri tong. Malai kheno officer malai kheno koi din joti mo tala rinai? Chwng je phaiya sak chwng je malaiya sak chwng oro tongnai oro tala ri oro chagan tongnai hor. Aye sal thangwi abro mas pan pung tongkhun. Chwng oro tonglainai chwng sak chaliya num nwngliya. Oro tongnai chwng kok kutuya. DWS habar nogo tala warimani yagulo habar nokni seborokni khugo mungsa khuk berma nukjakliya. Bororok soimang soimang soimani ari laikhe chirigwino khorang ma tisao. Abo haino wngkha Madhuguija kamini lukurokni khugo.